Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн Чӑваш Енри филиалӗ «Регионсем чикӗсӗр хутшӑну» куравра виҫӗ пысӑк килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Вӗсенчен пӗринпе килӗшӳллӗн Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ «Юрма» агрохолдингпа 4 миллиард тенкӗ тӑракан проект хута яма пулӑшать. Банк ултӑ ҫул ытла Пенси фончӗн республикӑри уйрӑмӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Проект ӑнӑҫлӑ пулнине икӗ ен те палӑртать. Малашне те пӗрле ӗҫлеме хатӗр вӗсем. Пирӗн хальхи вӑхӑтра республикӑра пенсионерсен 10 проценчӗ Россельхозбанк урлӑ пенси илет. Хӑйсен килӗшӗвӗпе, кашни пенсионерӑн хӑйӗн килӗшӗвӗпе эпир вӗсен пенси укҫине куҫарса паратпӑр. Юлашки вӑхӑтра палӑрмаллах ӳсрӗ пенси укҫине банковской карттӑпа илекенсен йышӗ. Ку пӗтӗм республика шайӗпех аталанать. Юлашки вӑхӑтра банк учрежденийӗсен услугисем сарӑлсах пыраҫҫӗ. Вӗсене пенсионерсем пӗлсе тӑрасшӑн, вӗсемпе анлӑн усӑ курасшӑн. Ҫавна эпир шута хурса Россельхозбанкпа малашне тӑрӑшса халӑх умӗнче ӗҫлесе пырӑпӑр. Хальхи вӑхӑтра пурӑнмалли ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ чылай ҫынна канӑҫ памасть. Ҫакна тӗпе хурса Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ ҫӑмӑллатнӑ ипотека сӗнет. Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулин строительство объекчӗсене регионри банк филиалӗн аккредитацийӗ витӗр тухнӑ. Малашне кун пек объектсем тата ытларах пулас шанӑҫ пур. Банк «Инкос» строительство компанипе килӗшӳ турӗ. Юлашки ҫулсенче республикӑри ял тӑрӑхӗсенче пурнӑҫ условийӗсем лайӑхланни, килти хушма хуҫалӑхсем тӗрекленни, аграрисем аталанса кайни Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн тивӗҫӗ те.